Sakalinya ulun taumpat digiring dengan para habaib, dengan para kiai. Saya sadar diri, ulun bukan habib, bukan kiai. Ulun handak keluar. Sakalinya begitu handak keluar beserusup, ujar yang mengawal, ucu metu, nimpil poo, mengko teko. Kan kada paham kan? Kada paham kan? Harapan paham. Mau kada suah munduk di Jawa kada paham. Apa jar sidin? Ucu metu, jangan keluar, nempel poo, nempel haja, mengko teko kaina sampai. Akhirnya ulun dikawal, digiring bersama orang nang ditunggu di acara. Alhamdulillah sampai ulun ke hadapan. Kenapa ulun sampai? Karena bersama mereka. Seandainya tulak seorang, hapuk liur. Jadi harapan sampai ke sana. Kada apa-apa, kalau ada orang dalam tu nyaman, beurusan gin. Kalau ada orang dalam nyaman. Ulun di bandara bingung, pas diundang Bupati Barabai, ulang tahun hari jadi Barabai. Ulun kan kada pernah sorangan ke sia. Biasa dijemput tarus. Akhirnya ulun nanasipan, betelepon ulun, bilang sama Kisra, minta kaya apa cara jemput ke Jakarta. Jadi kata pihak bupati, apa maka guru maka kada sanggup ke sini? Lah ulun kan kada paham. Di transit tu mana paham ulun. Mau kalilibaran tu transitnya ke mana? Handak ke hulu kah ke hilir kah? Handak betakun tarus malu lah. Orang segagah ulun banyak betanya. Awak gaya-gaya paham lah. Padahal dua kali sasat. Hanyar nih, kan puasa tadi kan 29 hari. Arba 30 Ramadan langsung 1 Syawal. Jadi Arba tu hari raya. Abahnya handak mengeluarkan zakat fitrah, membawa baras dalam kantungan. Kami di sana namanya sangki asoy. Di sini kantungan. Kantungan kenapa tuh? Kresek. Nah, plastik, wadah baras tuh. Sakalinya anaknya mandi di sungai. Kahandak kada sama. Batis ni kahandak kada sama, tapi inya tetap dukung mendukung. Bila maju kanan lalu betinggalan nang kiwa. Tapi inya mendukung di belakang. Maju kiwa, kanan betinggal di belakang. Kada mau, kahandak kada suah sama. Pernahlah kita melihat orang bejalan batis sama kahandak? Nah, maju kanan kiri maju, lacung sana, lacung sini, lacung sana, lacung sini. Amun ada tetamu orang bejalan, lacung sana, lacung sini, tangah malam, hujan gerimis, pakaian putih sebukuan, ancapi bulik. Itu hantu pocong lepas. Pokoknya pantang keluarga datang parut kanyang bulik lapar. Yang ada datang parut lapar bulik kanyang. Kami bahari bila handak makanan maka babagi piring. Ada tamu datang tengah hari, jar mama kaina makanan hulu. Ini rajaki tamu, tamu suruh makan hulu. Kami kada jadi bemasak basa. Kenapa? Pemali tamu datang waktu makan kada diberi makani. Mun damini kadang bisa begantiannya makan. Datang tamu, laki mahadapi hulu, bini makan. Kena hanyar bini mangudi nah jar. Ih, makan. Laki pulang ke dapur, bini mahadapi. Nang tamu makan pabila urang ni makanan. Rupanya urang makan begegantian. Bungul banar jua. Makanya kita ni kalau ada tamu, suguhi, sesuaikan dengan seleranya. Jangan sampai disinggung tamu. Ini tamu datang, masya Allah, dari pagi sampai tangah hari kada ada ciri-ciri handak bemasak. Jangankan handak bemasak, bunyi sasuduk besaung haja kadada. Cak ada bunyi kakalinting, berarti kan bulah banyu. Ini dia ada lalu hawai di dapur. Waduh, jar tamu ini kacau tuan rumah nih. Pamalar diharagu banar. Lalu tamu bacakap. Ulun, jar tamu, handak batamu pian ni rindu. Handak bajalanan ka rumah pian ni rindu ulun. Makanya ulun imbah sembahyang subuh langsung berangkat liwat mahantas-hantas tangah kabun. Han sampai ke sini jadin aku kada tatamu rumah urang, apalagi warung. Artinya tahu ha tu belum sarapan sidin. Sakalinya jar tuan rumah, kami jar abahnya maunjun dari pagi sampai jam 8 kada taulih papuyu. Handak ai kami bamasak jar, tapi lauk kada ada. Waduh, jar tamu, malar bangat tuan rumah ni. Jadi tamu ni Mamulitik pandang kiri kanan. Ada melihat iwak asin begantung di higa. Ujar tetamu, ulun tadi mahantas kabun, ada tetamu ular. Ular tu kada ganal, halus haja, tapi panjang banar. Tuan rumah panasaran. Jar tuan rumah, kaya apa lah kikira panjangnya? Kira-kira jar ular tu panjangnya, kapalanya intang aku duduk nih, buntutnya pas di iwak asin nang begantung tuh. Oh jar, ada pang. Makanya kita tu bepulitik namanya. Marilah kita menuju ke acara ketiga, acara inti, yaitu ceramah agama yang malam hari ini akan disampaikan oleh Kiai Haji Fahrudin Nur atau lebih terkenal dengan Guru Tungkap. Kepada Ayahanda, waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus kepada tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintah, tokoh-tokoh masyarakat, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali, memuliakan, mengagungkan akan lahirnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, mudah-mudahan pertemuan kita di malam ini dalam rangka membesarkan, memuliakan hari kelahiran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, menjadikan sebab kita mendapatkan ridha Allah, menjadikan sebab akan mendapatkan syafaatnya Rasulillah, menjadikan sebab menambah mahabbah, meletakkan Nabi senantiasa ada di hati kita. Amin, Allahumma amin. Hikmah dan kebaikan di dalam mengagungkan, mengulang-ulang, memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkata oleh sahabat Ali karamallahu wajhah. Kata sahabat Ali, "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan li qiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannata bighairi hisab." Jar sahabat Ali, barang siapa yang mengagungkan akan kelahiran junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dia menjadi sebab Tadi dibacakan cerita kelahiran Nabi. Ada dua harapan besar yang kita harapkan. Yang pertama, kata sahabat Ali, "La yakhruju minad dunya illa bil iman." Dia tidak akan meninggal dunia kecuali dalam keadaan beriman. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Yang kedua, harapan besar, wa yadkhulul jannata bighairi hisab, masuk ke dalam surga tanpa hisab, karena mendapatkan syafaat Nabi, karena mendapatkan jalur khusus bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi bersabda, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa orang yang mencintai saya, kata Nabi, maka dia akan bersamaku di dalam surga. Kita masuk ke dalam surga, kalau liwat jalur hisab tipis harapan, handak langsung masuk mencipul di harapan. Kita banyak dosa, amal bebia liput, tulak yasinan seminggu sekali, tulak majelis taklim seminggu sekali, bulik ke rumah belum sampai ke rumah, pahala taburirit di higa jalan. Kenapa? Tulak pengajian bulik menyambati urang. Kadang nangapa nang disambatinya habis, pahala tahambur di sana sini. Handak jalur hisab berat kita. Kata kiai yang dari Jawa Timur kemarin ada menyampaikan, kita ni menyambati urang haja dosa kada kehitungan. Kata beliau, nang selalu menyambati aib orang itu kebanyakannya lalakian. Tapi kada seberataan. Kalau bibinian dasar sudahnya. Bukan ulun, beliau bilang. Tapi mun kita hitung-hitung, kita ni rata-rata pernah menyambati aib orang. Karena kita bukan mahfuz. Kalau wali kan mahfuz. Artinya, terpelihara daripada melakukan kesalahan. Kita ni tidak luput dari kesalahan. Mana dalilnya? Al-insan mahallul khata wan nisyan. Maka itu kita melihat kesalahan kita, takut kita. Kalau jalur hisab berat kita, tapi kalau dapat jalur khusus aman. Di dunia ni haja, kalau dapat jalur khusus aman kita. Ulun tulak acara haulan di Pekalongan. Dapat jalur khusus saya. Kenapa? Kebetulan. Kan ulun handak tulak ke acara haulan. Itu sekilo sebelum tempat acara sudah padat. Orang bedirian kada kawa merapat lagi. Kata kawan ulun, kita membiluk haja liwat belakang makam. Nah, di situ ada liwat rel kereta api. Nah, nasiban ai, biar ada kereta api, bukahan ja sidin. Nah, itu ulun nang kada handak. Berusia ulun bukah, ada nang bapadiukan, rugilah orang segagah ulun bukah. Apa kata dunia? Dah handaklah ulun sungguh begini kan menjaga enmet juga. Wibawa kan perlu dijaga, akhirnya biar haja ulun. Sampai-sampai kada-kada, nang penting ulun liwat hadapan. Bila kada kawa beparak, ya sudah, melihat kiai para habaib laluan, ya diam sudah. Kada kawa besalaman, mandang ja diam. Karena ulama warasatul anbiya itu kalau dipandang pasti menularkan manfaat. Jadi kada usah besalaman behimat, ripu awak sidin. Uyuh sidin melayani besalaman, mana sidin tuha. Maka saya maraha kada besalaman, asal memandang. Karena dalam kitab Nasaihul Ibad, bila kita pandang, dia akan menularkan manfaat. Itulah ulama warasatul anbiya. Yang kedua, dengarakan sidin bepandir. Bila sidin meisi pengajian, dengarakan, itu menularkan manfaat. Jadi kita dapat manfaat itu karena memandang dan mendengarakan. Kada usah bejujuran menyalami sidin, habis sidin tegipak sana tegipak sini. Maraha kada kawa menyalami, kena sidin tuha sudah. Jadi ulun kada handak kada maraha. Sakali sampai situ bujur jua ai, bekilo-kilo lagi kada kawa lagi merapat. Kada lawas ada suara mobil di belakang ngengong, ngengong, ngengong tuh. Bakawal, soalnya banyak mobil mewah bejurut. Liwat pada ulun paling lima mobil bemandakan, di situlah turunan. Para habaib, para kiai taimbai di belakang sajauh mata memandang, nang bejubah, nang bebulang, nang sorban ganal-ganal tuh. Tah macam mana begitu turun langsung pagar tangan, pagar batis, kada boleh besalaman. Rupanya entah macam mana orang banyak bedesak-desak, tejulung ulun, termasuk ulun ke dalam ngintu. Akhirnya takapitlah di para-para habaib dengan kiai tadi. Maka disambut pakai kumpang tala'al badru alaina tuh. Memukul kumpang bilang pacah kumpang tuh. Sakalinya ulun taumpat digiring dengan para habaib, dengan para kiai. Saya sadar diri, ulun bukan habib, bukan kiai. Ulun handak keluar. Sakalinya begitu handak keluar beserusup, ujar yang mengawal, ucu metu, nimpil poo, mengko teko. Kan kada paham kan? Kada paham kan? Harapan paham. Mau kada suah munduk di Jawa kada paham. Apa jar sidin? Ucu metu, jangan keluar, nempel poo, nempel haja, mengko teko kaina sampai. Akhirnya ulun dikawal, digiring bersama orang nang ditunggu di acara. Alhamdulillah sampai ulun ke hadapan. Kenapa ulun sampai? Karena bersama mereka. Seandainya tulak seorang, hapuk liur. Jadi harapan sampai ke sana. Orang padat sudah, kaya apa kita nyerusup. Tapi sepadat apapun yang tidak mungkin bisa jadi mungkin kalau kita digiring bersama orang nang ditunggu. Lah di sana Rasulullah menunggu kita. Makanya kita tanamkan Rasulullah di hati kita. Rasa dekat kita bersama Rasulullah. Begitu membaca selawat marhaban, ya kita merasakan Nabi sudah ada di sekitar kita. Merasa rindu kita dengan Nabi. Mudah-mudahan di akhirat diambil oleh Nabi. Aman sudah, aman. Kada apa-apa kalau ada orang dalam tu nyaman beurusan gin. Kalau ada orang dalam nyaman. Ulun di bandara bingung pas diundang Bupati Barabai, ulang tahun hari jadi Barabai. Ulun kan kada pernah sorangan ke sia. Biasa dijemput tarus. Akhirnya ulun nanasipan, betelepon ulun bilang sama Kisra, minta kaya apa cara jemput ke Jakarta. Jadi kata pihak bupati, apa maka guru maka kada sanggup ke sini? Lah ulun kan kada paham. Di transit tu mana paham ulun. Mau kali liburan tu transitnya ke mana? Handak ke hulu kah ke hilir kah? Handak betakun tarus malu lah orang segagah ulun banyak betanya. Awak gaya-gaya paham lah. Padahal dua kali sasat. Jadi saya ditelepon, kada apa-apa Haji Atap. Ada orang kita di bandara di Jakarta. Pokoknya guru dutuk situ beranai haja. Alhamdulillah ulun datang beranai, datang nang pakai seragam nang biru tuh, nang betopi luncup sedikit tuh, nang menanyakan betul nama ini, betul. Nah, guru duduk haja, kaina dipanggil sendiri. Kada usah umpat panggilan, kena dipanggil. Napang pada nyaman ha ulun duduk, santai ulun. Orang bebuatan ulun ranai ai. Sampai ke pesawat diatarnya, befoto pulang, kirimnya ke sini. Nah, kenapa nyaman? Lah ada orang dalam. Mun orang dalam ndak ada, hapuk liur. Awak kada suah ke situ kaya apa? Kita ke akhirat siapa yo? Yang suah ke akhirat siapa? Angkat tangan. Siapa nang suah ke akhirat? Pan tulak seorang mengunyur ke sana. Ke mana tujunya? Mun ndak ada orang dalam. Siapa orang dalam kita? Jangan tanggung-tanggung. Andak di hati kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila Allah memandang kita, terpandang ada Nabi di hati kita, maka akan mendapatkan rahmat Allah. Apalagi kita ada di hati Nabi, makin lagi. Makanya hadir membicarakan kelahiran Nabi, hadir di majelis ilmu ini adalah kebanggaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka malam ini kita merasa nyaman berkumpul di sini. Sekalipun ulun ceramah sampai jam 1, kada apa-apa. Kada usah bulikan kita. Kenapa? Kita merasa rindu dengan Rasulullah. Syukur-syukur guru taliwat lawas ceramah taguringan betamuan wan Nabi. Alhamdulillah. Kenapa? Lah kita duduk di sini handak bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sayang kepada kita umatnya. Nabi tinggali amalan untuk kita. Bila handak masuk surga bisalam, dengan selamat. Nabi meninggali dalam satu hadis, di hadis lain, lain lagi. Dalam satu hadis ampat nang diamalakan. Ujar Nabi, "Ya ayyuhan nasu, afsus salam, wasilul arham." Yang kedua, yang ketiga, wa at'imut ta'am. Yang keempat, wasallu bil lail wan nasu niyam. Apa manfaatnya? Tadkhulu al jannata bisalam. Ujar Nabi, hai sekalian umat manusia, afsus salam, sebarkan olehmu akan ucapan salam. Bila betamu kawan, ucapkan salam. Bila kada batamuan, kada kawa tulak, kirim salam. Memberi salam hukumnya sunat kifayah. Artinya, bila kita taimbai 10 orang masuk ke satu majelis, cukup saikung haja yang memberi salam, jangan ke sesepuluhnya. Amun 10 memberi salam seberataan, taliur menjawab nang di dalam. Kita nyaman ai sebakas surang mengucapkan salam, nang di dalam nang taliur 10 kali menjawab. Makanya seikung haja menjawab, fardu kifayah. Tapi kalau orang memberi salam, jangan kada menjawab. Kenapa? Karena inya mendoakan selamat hagin kita. Assalamu alaikum, bermula keselamatan mudah-mudahan atas kamu. Kita jawab balas jua, waalaikumsalam, dan atas kamu jua mudah-mudahan selamat. Jadi orang mendoakan baik, kita doakan baik jua. Nah, mana ganal pahala memberi salam dengan menjawab? Ganal memberi salam. Padahal sunat memberi salam, tapi ganal ngintu. Nah, ujar guru kami, supaya seimbang pahalanya, menjawab salam tu dilebihi supaya imbang. Bila orang mengasih salam ke rumah kita, "Assalamualaikum," jar. Nya udah betimbai hujungnya. Bila kada menjawab, "Assalamualaikum," jar. Tu nang katiga di tangah dah, di ruang tangah dah. "Assalamualaikum," jar, menjengok dah tu. Oh, orangnya. Ah, tu sampai ke dapur tu, apa pelalu ngintu. Orang bila orang kada nyahuti, jangan masuk. Beri salam pertama muha lawang, kedua di lawang tangah dah. Nang ketiga, oh, orangnya, jar. Di higa dapur dah. Ada orang itu di belakang tu, dudukan di sana tu. Memberi salam sambil masuk. Salam tu kan izin hulu. Nah, jadi kalau orang memberi assalamualaikum, kita jawab waalaikumsalam warahmatullah, labihnya. Bila orang memberi salam, assalamualaikum warahmatullah, jar urang. Jawab waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh, labihnya. Bila orang mengasih salam, assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh, kita menjawab waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh, labihnya. Bila orang memberi salam, assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh, labihi pulang, waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh. Bila inya memberi salam dihabisakannya, assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh, tapaksa ai menjawab, waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh, wa habis tuh. Nah, itu tambahan ulun, nang terakhir tambahan ulun, kada guru kada. Hah, artinya apa? Membalas tu urang berbuat baik paling kurang sama. Kenapa? Karena ucapan salam tu mendoakan selamat. Kalau hati kita ni selamat menghendaki orang sengsara, tadkhulu al jannata bisalam. Maka masuk surga bisalam, dengan selamat jua. Maka itu pertama selamatkan hati. Jangan pernah ada bercita-cita orang sengsara, jangan. Jangan ada pernah bercita-cita maulah orang supan, jangan. Jangan pernah bercita-cita membuat orang terpojok, jangan. Jangan ada bercita-cita mencela orang. Harus selamat hati kalau handak masuk surga, selamat tanpa hisab. Nabi bilang. Makanya suatu saat Nabi duduk bersama para sahabat. Duduk-duduk, sakalinya jar Nabi, ni kada lawas lagi ada datang calon penghuni surga, hadangi urang. Sakalinya urang datang tu biasa haja. Ilmunya biasa haja, amalnya biasa haja. Bingung sahabat Amr bin As. Jar sahabat Amr bin As, kenapa Nabi maakui urang ni maka calon surga? Maka urangnya biasa haja. Tiga kali berturut-turut Nabi berkata kaitu, sahabat Amr bin As kada sabar. Datangi sidin lelaki itu. Apa amalan pian? Maka Nabi ni mengatakan pian ni calon surga. Ujar orang tu menjawab, kada ada nang labih pada pian kecuali hati ulun selamat menghendaki urang sengsara, kadada kapingin. Melihat urang sengsara tu kada kapingin. Nang ada tu mendoakan baik kawan urang, kada ada maapusi urang, menjebak pulang am. Ada-ada nih kawan sudah dijabak, dijarat, andaki lulubakan, tacabur, tajuramba pulang, bungul tambuk. Apa maka awan kawan jahat banar. Maka itu kita ini, ujar Nabi, afdalul a'mal ba'dal iman at-tawaddud bainan nas. Sepaling afdal amal setelah kita menjadi orang baiman, kita sama kita ni hidup besayang-sayangan. Jangan bemarah-marahan. Besayang-sayangan kal walid ma'al walad. Seperti sayangnya orang tuha awan anak. Karena sayang orang tuha kepada anak sepanjang masa, ujar guru kami, di dalam kehidupan kita ini ada dua nang kada pernah dengki. Nang ada di sekitar kita nih, dua nang kada suah dengki. Pertama apa? Guru awan murid kada pernah dengki. Walaupun kita nih hari-hari batamu paguruan, guru kada pernah dengki. Walaupun muridnya nih lebih alim daripada gurunya, guru kada dengki. Bahkan kadang-kadang lebih masyhur muridnya, guru malah senang. Kada ada guru dengki. Mun ada urang bakata gurunya takutan disaingi murid, orang itu kada baakal jua. Mana ada guru dengki dengan muridnya, melihat muridnya sukses, malah satu kebanggaan. Makanya bila acara nang bertripitasi apa? Berperipis. Aduh. Nah, berprestasi tadi. Nah, orang yang hebat itu kan ditampilkan. Wah, pembacaan kitab ditampilkan karena inya berprestasi. Apa tadi? Apa? Nah, prestasi. Pintar pian, bungul ulun. Jadi ditampilkan, artinya kebanggaan madrasah, kebanggaan punduk pesantren bila anaknya tu tampil dengan harat. Padahal gurunya belum tentu alim pada muridnya. Kadang-kadang pintar murid pada kita. Kita apalah bila maajar nang di madrasah. Cuman murid kita ni sekolah jauh, alim, kada pernah dengki. Makanya kita murid, sehebat apapun, jangan pernah merasa hebat dari paguruan. Kenapa? Ada nang kada kita miliki. Inya kada dengki awan kita, tapi kita mungkin bisa behiri awan paguruan. Maka itu, ada nang kada dimiliki oleh murid, tapi dimiliki guru. Apa dia? Keberkahan. Kenapa? Karena guru tu sayang banget awan muridnya, maka berkah menggalur turunnya. Kada sama sayang kita. Makanya waktu di punduk, bila santri garing, gurunya sibuk banar. Urus sana, macam mana, ayu dibawa baubat. Gurunya gin umpat, ulun waktu di punduk Al-Baqiyatus Salihat, anak santri garing jam 1, ulun yang mantar ke rumah sakit. Kada guring ulun. Ada lagi nang sudah muntah-muntah, orang handak sembahyang Jumahat, gelisah ulun. Julun besabar, kita ke rumah sakit kena lah, ke rumah sakit. Hadangi ulun tulak ka masigit hulu. Tahan ulun suruh menunggui seikong, kada sembahyang Jumahat. Boleh hukumnya karena darurat. Marah inya menunggui. Hadangi ulun bulik Jumat, sakali ulun bulik Jumat asli. Begitu sampai ke punduk, menghembuskan napas terakhir. Paasiannya murid kami nih. Anu banar ai, mual-mual parutnya, muntah-muntah. Ulun inta hadangi bulik Jumahat, hadanginya beneran. Begitu datang, meninggal dunia. Sadih guru, sadih melihat murid nih. Makanya sayang guru kepada murid tu luar biasa. Makanya kada pernah dengki, satu. Yang kedua, nang kada pernah dengki kawitan. Urang tuha dengan anaknya. Urang tuha ni sayang wan anak, ya Allah. Bila makan kaganangan di anak. Amun anak sudah makan, hanyar mencari kawitan. Kawitan gigi. Karena hayam tersangkut. Mana kawitan? Ya kuitan, kuitan gigi carinya. Bukan cari kawitan nang itu, kuitan itu nang lidi itu nah ada kuitan kalo. Han, sudah imbah makan nyari kuitan, bepala banar jua. Amun kawitan makan mencari anak. Kenapa? Lah sayang orang tuha kepada anak sepanjang masa. Makanya orang tuha kada pernah dengki dengan anaknya. Sekalipun anaknya tu, ya Allah, sugihnya, abahnya tetap melarat, anaknya rumahnya tingkat 4, mobil Alphard, han, keramik bekilat, bininya baampat. Hah, kawitan duda 6 tahun kada dibiniakannya, bungul bangat jua. Aur inya ha bebini kawitan maka kada dibiniakan. Rumah pirut sebelah kada dengki, bila hujan 16 baskom tapakai semunyaan. Kenapa? Lah di mana-mana bucuran. Kada ada kawitan menduakan mudahan anakku miskin kaya aku jua. Dada. Kecuali urang tuha bebungulan ha. Munnya pintar kada pernah. Kenapa? Sayangnya itu luar biasa. Maka itu jar Nabi, kita sama kita nih besayang-sayangan. Dalam kitab Tafsir Jalalain, kal walid ma'al walad, seperti sayangnya urang tuha awan anaknya. Urang tuha sayang wan anak, nyawa taruhannya. Jangan coba-coba. Terjadi. Hanyar nih, kan puasa tadi kan 29 hari. Arba 30 Ramadan langsung 1 Syawal. Jadi Arba tu hari raya. Abahnya handak mengeluarkan zakat fitrah, membawa baras dalam kantungan. Kami di sana namanya sangki asoy. Di sini kantungan. Kantungan kenapa tuh? Kresek. Nah, plastik, wadah baras tuh. Sakalinya anaknya mandi di sungai. Bakuciak nang anak disambar buhaya, dapat di bahunya maukang. Dibairnya anak tu bakuciak. Abahnya malihat anak disambar buhaya, tahambur baras fitrah. Kada paduli, ambil kayu, tajuninya. Kada terima. Anaknya ditanggung buhaya kada terima. Padahal buhaya itu kan bukan lawanan kita. Ini kan nyawa taruhannya. Ini bisa badudua mati. Kada peduli, jar abahnya mati badua kada masalah. Nang penting aku kada sudi di hadapan mata anak disambar buhaya, apalagi buhaya darat. Nah. Akhirnya tajun abahnya, dapat menunggangi buhaya tu, cucuk matanya melapas. Rupanya pai buhaya tu kalau matanya dicucuk melapas. Entah buhaya laut ke darat kah, cucuk ha matanya melapas. Amun kada percaya, cubakan nah. Cuman keselamatan tanggung masing-masing. Buhaya darat, biawak tu buhaya darat namanya. Buhaya laut nang bakunyung tuh. Tazikir abahnya. Naik ke atas sanggup bakelahi wan buhaya. Ha. Suatu saat kawan ulun bekisah, bininya tacabur ke sungai. Disambar buhaya, minta tulung, "Bang, tulung, Bang, tulung." Nang laki mikir, "Tajuni kada, tajuni kada." Barusial aja nang laki ditajuni mati badudua, yatim piatu anak. Apa jar nang laki? "Ayuha buhaya ai, amun asa handak, bawa ha tarus." Ma asra'u ma nasita, mengapa begitu cepat kau lupakan janjimu yang dulu? Tapi kalau kasih sayang dengan anak sepanjang masa, ulun pergi undangan daerah Karimun. Karimun itu Tanjung Balai, Kepulauan Batam. Jadi letaknya seberangan dengan Singapura. Ulun diandak di Hotel 21 namanya, di pinggir laut. Jadi pagi ni memandang pandangan laut tu asli kelihatan bangunan Singapura dengan Malaysia tu. Jadi saya menyeberang laut, namanya Tanjung Burung menuju ke Tanjung Batu. Karena batu-batu banyak, gunung batu di laut itu kalau tahampas bisa pacah. Tapi supirnya tahu aja sudah, jangan liwat situ. Sekalinya gelumbang tuh kacungkungan kaya gunung. Bukan, biasanya kan baalur gelumbang tuh nah baulai. Ini kada, kacungkungan. Uma kayapa menyeberangi gelumbang, maka taka tangah sudah. Speedboat kami papaling nang setengah meter lebih tingginya. Semeter lah paling tinggi dengan kubungnya tuh. Nang diliwati gelumbang 3 meter lebih, maka kacungkungan pulang tuh kada baatur lalu gelumbangnya. Kada kawa dibawa berunding, urang pang begagantian. Ini masing-masing berebut mahantam bot kami tuh. Cuman speedboat kami tuh muat 60, kami baanam haja. Jadi agak ringan. Jadi begitu handak menembus, gelumbang kaya gunung di hadapan. Kalau diangkat gasnya termasuk, terpaksa mahalang hulu. Begitu mahalang, melapaskan gelumbang nang satu, buritnya hantamnya. Lapas burit, kepala tapasok. Ulun asa melihat malaikat Izrail dah. Uma julun naya mati di sini, saku ulun nih. Asa takutan banar ulun, tapi ulun alhamdulillah ada dijulungi urang amalan panjang umur. Kemarin anggota dewan ada tiga mobil datang ke rumah ulun. Imbah pertemuan di Provinsi Jambi, nalipun ulun handak ka rumah langsung. Tiga mobil anggota dewan datang, satu di antaranya nang bendaharawan Masjid Al-Karamah Martapura. Inya empat periode sudah pernah jadi bendaharawan. Jangan salah sidin baisi SPBU jar. Jadi anum urangnya, ulun takuni, "Berapa umur pian?" "70." "Ai," jar ulun, "kenapa anum? Rambut kada behuban. Ulun ni kan 54 jua hanyar umur, tapi behuban sudah. Inya kada behuban, jadi ulun takuni napa amalan panjang umur." Ujar si anu, amalan awit muda. Jadi jar sidin, "Guru ai, jangankan amalan awit muda, amalan panjang umur gin ulun baisi," jar sidin. "Handaklah pian," jar, "ulun julungi amalan panjang umur?" Jar ulun, "Handak ai." "Napa garang amalannya?" "Jangan pernah berhenti bernapas," jar sidin. Oh, ya kok, urang bungul gin tahu. Jadi ulun begitu melihat gelombang tu, ulun kada handak ampih benapas. Bila tahantak, tarik napas. Bila naik, keluarkan napas. Alhamdulillah, ulun jaga napas jangan sampai ampih. Alhamdulillah, selamat. Di subarangnya tu ada Tanjung Datu namanya. Kekanakan bemain-main di tepi sungai, disambar buhaya seikong, kawannya habis tahambur bukahan. Jangankan menulungi, malah bukahan. Tapi abahnya melihat anaknya dari jauh diambung buhaya. Rupanya buhaya tu kalinya manyambar, tup sambarnya, nyalamakannya. Hanyar ambungnya pulang, baerai. Hanyar benyalam nang kedua tu kada timbul lagi. Dasar dipataknya tu. Abahnya kada terima, tajuni abahnya. Dapatnya merampas di muntung buhaya, tapi anaknya sudah meninggal dunia. Kalau nang kemarin, nang hanyar tadi masih selamat, tapi dibawa ke Tembilahan di kabupaten kada sanggup, dirujuk ke provinsi di Pekanbaru. Han, urang maunya kita nih hidup besesayangan haja, jangan bemarah-marahan. Urang bemarah-marahan kada nyaman dan bisa nekat memang kalau urang bemarahan ni. Ada pang kisah urang umur 70 tahun penyarikan. Inya ni banyak penyakit, lalu datang ke rumah dokter handak mengadakan nang tadi konsultasi. Konsultasi. Nah, menceritakan penyakit, minta jalan keluar. Macam mana jalan keluar? Ujar urang tuha, "Dokter, ulun handak konsultasi. Ini kenapa ulun ni maka akhir-akhir ini rancak minik kepala?" Jar dokter, "Berapa garang umur pian, Pak?" "70 tahun." Jar dokter, "Pak, yang sabar, itu biasa saja. Itu memang sudah bawaan urang umur 70 tahun." Betakun pulang, "Kenapa lih dokter," jar, "rancak ulun sakit pinggang?" Jar dokter, "Biasalah, Pak, itu memang sudah bawaan urang umur 70 tahun." Sarik sidin, asal ditakuni 70, asal ditakuni 70. Pikir hati sidin, "Sebakas lagi kau menyambat 70," melapau tangan sebelah ke kepala, "Kutampar," jar sidin, tarai haja. Sakalinya betakun, "Kenapa lih dokter," jar, "batisku ni bangkak pepagian?" Jar dokter, "Biasalah, Pak, itu memang sudah bawaan urang umur 70 tahun." Lapau tamparnya sebakas. Jar dokter, "Ngapa, Pak, kau tampar aku?" Jar nang urang tuha, "Biasalah, Pak, Bu, anu, Pak ai, itu memang sudah bawaan umur 70 tahun." Dasar penamparan, han. Urang handak baik gin ditamparnya, kalau sudah hati sarik ni tahu, hei, ngalih, kaya singa menerkam mangsa. Maka hidup tu sudahlah, jangan bemarah-marahan, jangan nyalakan api permusuhan, jangan taburkan kebencian kepada sesama kita, biar hidup rukun damai meniru kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, yang kedua amalannya ujar Nabi, amun handak masuk surga bisalam, dengan selamat, wasilul arham. Pererat tali persaudaraan. Sekalipun kita ni berbeda kehendak, tapi tetap pererat tali persaudaraan. Walau pilihan kada sama, watak kada sama, kada masalah, tapi kita harus selalu bersama. Coba kita periksa batis kita kanan kiri, samalah? Kada sama, tapi batis selalu bersama. Bila melangkah kanan ke majelis taklim, nang kiwa umpat jua. Boleh periksa batis masing-masing. Adalah nang tatinggal sebelah di rumah? Dada, walaupun kada sama, tetap bersama. Bila masuk batis kiwa ke WC, nang kanan umpat jua. Dicacari caka betinggal di luar, tapi kada mau, masuk jua. Suahlah kita melihat urang behira ka WC, batis kiri di dalam, batis kanan di luar? Kada suah, mau tabehira di muha lawang. Hah, Selalu bersama, kahandak kada sama. Batis ni kahandak kada sama, tapi inya tetap dukung mendukung. Bila maju kanan lalu betinggal nang kiwa, tapi inya mendukung di belakang. Maju kiwa, kanan betinggal di belakang, kada mau, kahandak kada suah sama. Pernahlah kita melihat urang bejalan batis sama kahandak? Nah, maju kanan kiri maju, lacung sana, lacung sini, lacung sana, lacung sini. Amun ada tetamu urang bejalan, lacung sana, lacung sini, tangah malam, hujan gerimis, pakaian putih sebukuan, ancapi bulik. Itu hantu pocong lapas. Mana ada? Ndak ada, mesti satu maju, yang satu bertahan. Kada sama kahandak, tapi dukung mendukung. Kada sama, tapi selalu bersama. Mara ai kita kada sama, kada apa-apa. Tapi selalu bersama. Pilihan kada sama, kada masalah. Kahandak kada sama, kada masalah. Tapi kita tetap rukun damai. Pemilihan pemilu penting, tapi menjaga kerukunan tidak kalah pentingnya. Karena itu amalan jalur masuk surga bighairi hisab. Yang ketiga, wa at'imut ta'am. Kalau handak masuk surga dengan selamat, selalulah memberi makan kepada orang lain. Kata Nabi, "Man at'ama akhahul muslim syahwatahu, haramahullahu ta'ala 'alan nar." Siapa orang nang suah menyuguhi tamunya yang muslim sesuai dengan seliranya, haram jasadnya disentuh api neraka. Makanya orang bahari itu kada boleh keluarga datang bulik kalau belum makan. Pokoknya pantang keluarga datang parut kanyang bulik lapar. Yang ada datang parut lapar bulik kanyang. Kami bahari bila handak makanan, maka babagi piring. Ada tamu datang tengah hari, jar mama, kaina makanan hulu. Ini rajaki tamu, tamu suruh makan hulu. Kami kada jadi bemasak basa. Kenapa? Pemali tamu datang waktu makan kada diberi makani. Mun damini kadang bisa begantiannya makan. Datang tamu, laki mahadapi hulu, bini makan. Kena hanyar bini mangudi, nah jar. Ih, makan. Laki pulang ke dapur, bini mahadapi. Nang tamu makan, pabila urang ni makanan. Rupanya urang makan begegantian. Bungul banar jua. Makanya kita ni kalau ada tamu, suguhi, sesuaikan dengan seliranya. Jangan sampai disinggung tamu. Ini tamu datang, masya Allah, dari pagi sampai tengah hari, kada ada ciri-ciri handak bemasak. Jangankan handak bemasak, bunyi sasuduk besaung haja kadada. Cak ada bunyi kakalinting, berarti kan bulah banyu. Ini dia ada lalu, hawai di dapur. Waduh, jar tamu, ini kacau tuan rumah nih. Pamalar diharagu banar. Lalu tamu bacakap. Ulun, jar tamu, handak batamu pian ni rindu. Handak bajalanan ka rumah pian ni rindu ulun. Makanya ulun imbah sembahyang subuh langsung berangkat liwat mahantas-hantas tangah kabun. Han sampai ke sini jadin aku kada tatamu rumah urang, apalagi warung. Artinya tahu ha tu belum sarapan sidin. Sakalinya jar tuan rumah, kami jar abahnya maunjun dari pagi sampai jam 8 kada taulih papuyu. Handak ai kami bamasak jar, tapi lauk kada ada. Waduh, jar tamu. Malar banget tuan rumah ni. Jadi tamu ni mamulitik pandang kiri kanan. Ada melihat iwak asin bagantung di higa. Ujar tamu, ulun tadi mahantas kabun, ada tatamu ular. Ular tu kada ganal, halus haja, tapi panjang banar. Tuan rumah panasaran. Jar tuan rumah, kaya apa lah kikira panjangnya? Kira-kira jar ular tu panjangnya, kapalanya intang aku duduk nih, buntutnya pas di iwak asin nang bagantung tu. Oh, jar ada pang. Makanya kita tu bapulitik namanya. Boleh kita ni umpat pulitik untuk mencapai keberhasilan. Amun kada bapulitik, kaya apa nyambat iwak asin ya? Kasar mainnya, maka umpatlah berpolitik dulu, biar dapat maambil iwak asin tuh. Makanya kada dilarang kalau guru masuk politik, kada dilarang, supaya maambil untuk kemaslahatan orang banyak. Oh, mun kaitu jar tuan rumah, bamasakan ai kita, ada pang iwak asin. Padahal menyuguhi tamu sesuai seliranya, haram jasadnya disentuh api neraka. Orang bahari kaitu. Ulun bajalanan ke rumah kakak hari raya, Handak bulik ulun jam 9 pagi. Jar kaka jangan bulik, makan hulu. Jar ulun balum lapar, kaina haja nang makan di rumah nang sebuah sana. Kada bulih jar kaka naik ke rumah bulik kada makan, kina kapuhunan. Asa takutan jua kapuhunan, kalu ku tajuramba kah, tasangkut di katitian kah. Jar ulun ayuha, ulun kira tadi tinggal bakakaut, sakalinya balum bamasak. Paksa ulun mahadangi hidin bamasak pakai kayu pulang tu. Bilang kaya pangawahan rumah jabul kasian. Sakalinya kada lawas kaka ulun turun ka pinggir sumur, mamutik kangkung nang malayap di sumur tu. Ma jaku ai ngini nang dihadangi, cakanya nang dihadangi tu hundang galah basatang kan balik antol jua. Ini dihadangi kangkung nang ditumis, tapi baririp pakai cabai rawit, kasih bawang ditumis, bah mandisir ha bunyinya. Nasi panas, makan, oma nyamannya, baguyangan talinga ni merasakan kenyamanan. Hah, bila kita merasakan kenyamanan makan, walau lauk tumis kangkung, haram, kata Nabi, jasadnya disentuh api neraka. Maka selalulah menjamu orang. Bila ada maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, nang banyak baduit, ha, umpat menjamu. Ya, pokoknya jamuan ulun menjamin, kuih-kuih ulun menjamin, nasi bungkus hagin guru-guru ulun menjamin. Ha, itu nanti semangatnya makan tuh cucuk dengan seleranya, haram jasadnya disentuh api neraka. Maka nang baduit tuh amalan surga, kada payah lawas duduk sejadah. Kada payah lawas. Setumat haja, nang penting duit tuh mengalir. Lawas di sejadah, duit kada mengalir. Pamalar banar, kaya daun keladi, kada mau. Makanya nang beduit, liwat duitnya. Nah, kenapa? Lah, karena kalau kita menjamu orang, haram jasad disentuh api neraka. Nang keempat terakhir tangalih. Yang keempat jar Nabi, wasallu billail wan nasu niyam. Bangun malam, sembahyang malam, urang guringan. Ha, ini nang ngalih. Tapi ini jar Nabi min da'bis sholihin. Ini adalah kebiasaan-kebiasaan orang-orang soleh. Nah, kalau yang empat ni bisa, selalu mendoakan orang selamat, pererat tali persaudaraan, suka menjamu saudara seagama dengan makanan, yang keempat sesekali bangun malam, sembahyang malam walau dua rakaat, tadkhulu al jannata bisalam, maka jar Nabi, masuklah olehmu sekalian ke dalam surga bisalam, dengan selamat. Mudah-mudahan kita berkah memperingati kelahiran Rasulillah, kita dapat mengamalkan apa nang dipadahkan Rasulillah kepada kita, sehingga kita selamat masuk surga bighairi hisab. Amin, Allahumma amin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.